Tulge kinokooli! Tulge kinokooli! Tulge kinokooli! See valik osutus minule niivõrd põnevaks ja vägevaks, et ma käisin veel mõnda aega niimoodi töö kõrvalt muusikakoolis edasi. Aga siis ma ikkagi loobusin, siis see töö oli nii põnev ja seal oli nii palju avastamist ja seal oli, seda aega jäi ka väga väheks. Ja siis astusin ikkagi ka kontsi ka, mõtlesin, et ma ei lõpeta kõret, astusin kontsi, sain ka kontsi sisse, käisin ka kontsis mõnda aega. Ja konservatooriumis öeldi ka, et aga te olete Tallinnfilmi inimene, et ega te ju niikuinii muusikal ennast ei pühenda, et te jääte ikkagi Tallinnfilmi tööle. Ma ütlesin, mis on õigus, see on õigus. Et niisuke mõte on küll, et ega ma sealt ära tulla ei kavatse selle töö pealt. Ja siis, kuna need asju ühitada pole võimalik, sest et sa ei saa ei käia pilli mängimas, sest kinotöö teatavasti on ju niisugune töö, nagu te isegi varsti veendute, et see on niisugune lihtsa tuletõrje, vabandust, ma niimoodi ütlen, on sellised, et igal hetkel kutsutakse sind välja, igal hetkel pead sa minema ja mitte kunagi sa ei tea, millal sa tagasi tuled, kas homme, ülehomme, 6 aja pärast või 2 aasta pärast. Et see on selles mõttes, et ta on niisugune väga põnev amet, aga need võimalusi, mis selline töö pakub ja need väljakutsed, need on muidugi vägev. Tead, selle kohta ütleksin ma niimoodi, et kuna mul ei ole olnud Ameerikas au ei käia ega elada, ega seal pidevalt olla, sest et mu hea sõber Tõnu Naissoo, helilõuja, kes elas Ameerikas, kuna ta õppis seal. Ja ta ütles, et ma käisin spetsiaalselt vaatamas Ameerika neid samaseid Hollywoodi filme. Ütles, et esimene nädal oli jube küll. Sa pead mingisugust õppele mingit alternatiivi leida. Umbes nii nagu mingi rämpstoidu söömine või niimoodi, et sa oleks natukene teise keskkonda. Ja ütles, et esimene nädal oli raske ja siis hakkas järjest paremaks minema ja sa harjusid selle elamise laadiga ära ja nende filmidega ka ära, sest et see oligi niisugune, ütleme, kontsert nii nagu tehakse ju raamatutest, mis need on, et koomiksid, eks ole siis. Sama lugu, et rahvas tahab neid lugusid saada ja nad tehakse, sest rahva tellimusele vastu tulles. Ja siis küsimus on selles, et kuivõrd palju seal nüüd võib neid erilisi muutus teha, sest rahvas läheb selle teadmisega, et ahah, selge. See on nüüd see lugu, seal mängib see näitleja või need näitlejad, selge, ma saan sealt selle tulemuse. Ma ei taha minna rõhutult halva tujuga koju, et seal sai keegi surma või midagi väga jõhker lõpp oli. Ja enamasti nad on sellega rahul ja see ongi nende omapära, nii et see, et viiulid saevad seal pidevalt, nad ei saagi sest väga palju välja minna, sest et rahvas ütleb, et poisid, lõpetage ära, see ei ole nendele filmid enam, nemad ju maksavad. Et see on niisugune värk, et siin see on ikka, kui on sellele nõudmis, siis tuleb te tehagi. Ta polegi muuseum, vaid ta on pigem niisugune püsinäitus. Asi oli ikka selles, et ma ei tea, kas ma peaksin seda rääkima või et kuidas ta, sest et nad on kogunenud asjad, mis on päästetud äraviskamisest ja nii edasi ja on väga palju asju on antud. Eks nad kogunesid ajapikku ja aastate jooksul ja eks nad osa olid ju kodus niimoodi nagu kas kappide või riiulite peal väljas, aga osa asju olid ikkagi peidus. Ja siis, kui mu naisuke ütles mulle üle 3 aastat tagasi, et kuule, et me võiks mingi näituse teha või teha mingi muuseumi asjad, et saaks need asjad nagu välja pandud. Ja mina ütlesin selle peale kohe, et seal ei ole mingit mõtet, sest et seda Rauakoli ei tule mitte keegi vaatama, keegi ei taha seda vaadata, see on mõttetu. Aga naised enamasti on nagu ikka, asjades ikkagi üldiselt väga järjekindlad ja kuna ta hakkas seda asja ikka tõsiselt ajama, projekti kirjutama, siis ühel hetkel ma ei saanudki aru, kui ma olin juba lõksus ja vahele võetud, sest et juba asjad käisid mu käest, küsiti terminid ja sõnu asju ja asi oli väga tõsine, siis asi pöörduski sellele, et siis otsustas ju ka Kultuurkapital, et ainuke võimalus Elling kinosüsteemist eemal hoida on, tuleb anna talle elutöö preemia, siis on ta rahvus kuskil nurgas ja noored saavad hakata ka tegema, mis oli tegelikult väga õilis töö, sest et see raha läks nüüd sellele, kohe sai seda panna oma kapitalina sisse, mis on tegelikult ju jälle nende projektide otsustamise juures ju väga tähtis, et kuivõrd sa ise selles, eks ole, finantsilt osaled. Ja asi lõppiski sellega, et projektile anti raha, toetusraha, see ei olnud sugugi väike ja oma raha läks ka sinna mängu ja siis oli niimoodi, et enam nagu piirteid polnudki, sest et see idee kavand, see teksus mulle peale, hakkas mulle siis tiksuma, kui naisukes, ma nägin, et naisukesest peale pääsu pole, et ta teeb projekti valmis.
ja alles siis, kui see asi hakkas valmis saama, saime aru, kui kavalasti oli meid püütud tegelikult niimoodi kenasti konksu otsa, sest et naine sai tänu sellele kõik selle koli kodust ju minema, eks ole. Mõtlegi palju tuli ruumi juurde, elamise ruumi. Mina lihtsamene inimene toetsin selle peale, et mõtlegi uhke, need on siin tuhkagi. Nii et see oli niisugune ja siis tekkiski see olukord, et kuna nüüd et kõik korras ja see mõte, et see võiks olla niisugune nagu filmikarp, kui te nüüd seal vaatate, siis et selle ümber ringi, keskel oleks nagu see filmikarbi ehk filmirulli südamik. Seal ma nagu jälgin seda mängu ümber ringi, ma saan olla asjadega punktis, et see oleks niisugune hea võimalus inimesi igalt poolt suunata. Kõige unikaalsem, te tõite täna ise mulle kaasa selle siia. See masin on aastast umbes 1900-1901. See oleks olnud juba ammu prügimäel kokku pressitud ja juba olematuks. See sattus täpselt niimoodi minu kätte nii kui ikka, et keegi teadis, andis nime, keegi helistas, ütles, et näete minu isast, kes on praegu nüüd kuskil kaugel teispoolsuses, jäi maha terve 3 toatäis asju, et äkki leiate siit endale midagi, et muidu ma pean konteineri tellima ja ta ära viima. Ja siis see oli üks nendest, mis sealt sai. Minu hea sõber ja kolleeg Toivo Helme, kes on nüüd tegeleb muude asjadega praegu, tema oli Tallinnfilmis olnud juba aasta enne mind, mina läksin sinna 70, tema oli 69-ndast ja temale lubati, see oli praktiliselt mul üks esimesi päevi üldse, kui ma Tallinnfilmist uksest sisse astusin, oli iseseisev võtte helirežissööri ehk helioperaatorina, nagu kinosüsteemis nimetatakse, ja mina olin määratud siis tema assistendiks, oli helibussiga sõitsin välja Kiirovi Kaluri kolhoosis, oli mingi ametiühingu koosolek, väga tähtsad naased filmisid ja tähtsad naasesid filmiti ja mina olin nagu siis assistent seal bussis, kes pidi siis vastavalt ülevalt tulevale käsklusele raadio teel siis lülitama kas mingeid asju sisse ja panema käima, ühesõnaga see oli niisugune värk oli ja see oligi see huvitav asi, et kuulen ma ilusti sealt ja kui keegi mulle ei öelnud, mis käsklused ja mis ajal miski tuleb, mina seostasin kohe, et hakkas mingisugune magnetofon või helikäivitus või midagi taolist või lindistus, aga tuli lihtsalt mootor ja tuli kaamera, eks, mida ma kuulen sealt. See minule ütelnud see mitte midagi, mis tähendab mootori, mis tähendab kaamera, mitte midagi. Ma ei pannud loomulikult seda suurt makki käima, sest et see lint, mis sealt läbi jooksis, see on väga kallis lint ja seda ei sama lihtsalt ei kedrata läbi. Ja ma ütlesin, kohe tuleb see käsklus, mina panen see makki käima, et siis ongi. Ei tulnud, tuli hoopis seltskond, väga tigedad ja väga värised inimesi sealt ülevalt alla, filmigrupp eesotsas legendidega, Vladimir Barber ja Harry Martinson ja operaator, kes oli näost kaamed. Selgus, et 180 meetrit filmi oli jooksud kassetist läbi, aga heli ei oli jäädustanud mitte sekunditki, kõik see oli läinud niimoodi ära hävinud, ehk kõik me seda pole salvestanudki keegi. No vaat, siis oligi see, et sõimati mind täis ja arvati, et panen jumala purjus, kuna tegemist oli jaanipäevaegse ajaga. Ja siis ma selgusin, kui see kõik läbi sai, läksin stuudiosse, siis ma mõtlesin nii, et siia ma küll ei jää, et milleks, mulle tule midagi välja, sest see pole minu amet, et siin midagi on siin jamasti. Aga nagu ikka leidus hea inimene, kes oli selle heliosakonna helitsehi juhataja, kes naisterahvas ütles, et Jaak, võta rahulikult, et see pole ju sinu süü, et sina ju ei teadnud, sind ei hoiatatud. Ja ühesõnaga kõik laabus väga kenasti, aga selleks peab olema ka niisugune kõrvalt tulev tugi ja ma vist ei tea inimesi, kellel üks asju ei ole esinenud karjääri alguses ja need esineb kogu elu ja kogu ka edaspidi, sest et igasugused asjad tulevad, ega siis sellepärast ei saa nüüd käega lüüa. Siin on väga raske mingit soovitust anda, sest et see on see valdkond, kus ei liigu suured rahad. Ei saa ei operaator ega ja helimees ega valgustajaga, nad ei hakka mitte kunagi teenimas suuri rahasid. Sellega peab arvestama elukutse valikul. Kui on eesmärgiks seatud, et rikkaks saada ja raha teenida, siis tuleb see amet ruttu kõrvale panna. Minna õppima kas advokaadiks või milleks teiseks, see on niisugune teine valdkond. Või ärindust või turundust või asja, see on ise küsimus, kus liigutatakse rahasid. Siin liigutatakse rahasid hoopis teises sfääris ja need rahad ei puuduta mingilgi määral, ütleme neid tegijaid. Aga sellega on võimalik väga hästi ära elada, kui sa
ja rahulikud, sest et see on huvitav. Kui sa tahad, et su elu oleks põnev ja kui sa näeksid palju hästi põnevaid ja uusi inimesi ja läbi ju näitlejatega ja kõikide teiste inimestega, see on ju minu meelest nii pööraselt põnev elu, et kui ma hakkaksin mõtlema, kui palju mul on, kui suur on mu tutvusringkond, see on meeletu, kõik võimalike näitlejatega ja kellega kokku puutunud ja kolleegid nii välismaalt ja kust tahes. Nii et see on, siin on väga raske öelda, kui inimene on selles veendunud, et ta tahab ja talle meeldib seda teha, siis andku tuld, sest see on, mis siis veel on võimalik. See on, kui sa näed, et inimesed silmad säravad ja mis saab küll parem.